الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, дие жакъа бицине бокьун буго цо гӀибадаталъул жиб кьижун вугеб хӀалалъги гьабизе бегьулеб, жиб гьадинго гӀодов вукӀун, щибго жо гьабичӀонигиги гьабизе бегьулеб, дуниялалъул рукъалъул магӀишат гьабулеб мехалъги гьабизе бегьулеб, жинда цӀар какие чури абулеб гӀибадаталъул бицине бокьун буго. ХӀакъикъаталдаги, каки чуриялда даимавлъун вугегӀан чи, мехалъ заманалъ чи, гьев чи вукӀун Аллагьасе гӀибадаталда вугев чи. Какиги чурун кьижизе араб мехалъги, ворчӀизегӀан гьев чи вукӀуна гӀибадаталда. Аллагьас гьесие гӀибадатлъун хъвала. Гьадинго гӀодов вукӀун, щибго жого гьабичӀого, каки чуриялда вугонани, гьеб гьесул гӀибадат вукӀуна. МагӀишат гьабулеб мехалъ, рукъалъул хӀалтӀи гьабулеб мехалъги, каки чуриялда вуго чи, гьеб гьесие гӀибадат букӀуна. Гьединаб бигьаго босизе рес бугеб гӀибадат буго гьеб какие чури. Амма гьелъул бугеб цо гӀунгутӀи буго. Амма гьелъул бугеб цо гӀолареб рахъ буго, диналъул вацал, нилъее. Гьеб каки чуриялда даимлъизе кӀунгутӀи муъминчиясда гурого. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن». Каки чуриялда даимлъуларо муъминчи гурого. Ай каки чуриялда даимлъи гьеб бугила муъминзабазул тӀабигӀат. Ахлакъ, гьезул тӀабигӀат бугила каки чуриялда даимлъи. Гьелъ, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, сифат гьабулеб бугелъул, каки чури даимлъи муъминзабазул тӀабигӀат ккола. Нилъеца муъминчиясул цӀаралде дагӀба балев, муъминчиясул цӀаралде жинца къец балев чияс тӀадчӀей гьабизе ккола каки чуриялда даим вукӀине, къадги къасиги. Гьедин вугеб заманалъ каки чуриялда даимлъанани, гьев чи вокьулила Аллагьасеги, гьев чи вокьулила нилъеда хадур нилъ цӀунизе таралъун ругел малаикзабазеги. Каки чуриялда ругегӀан заманалъ нилъ Аллагьасул цӀуниялда гъоркь, малаикзабазул божариялда гъоркь рукӀунила каки чуриялда вугев чи. Гьев каки чуриялда вугев чи цӀуни, Аллагьас цӀунизе тӀаде воси, гьеб цинги цохӀо нилъер умматалъул гуреги, церехунсел умматазул букӀараб жо буго. Аллагьасул рахъалъан цӀуни, Аллагьас цӀунизе тӀаде восизе бокьараб заманалъ, гъоз тӀадчӀей гьабулеб буго каки чуриялда. Дов ГӀумар асхӀаба, радияллагьу гӀангьу, дос, дов халифалъун вугеб заманалъ, дос витӀулев вуго пуланав сахӀабияв Мисралде, Египеталде, КагӀбаялда тӀад балеб кисват, гъодоб чӀегӀераб хам босизелъун. Дове щвараб заманалъ дова гъоре щтӀунев вуго пуланав жугьутӀазул ахӀбарал абулаха гъозул бергьарал гӀалимзаби. АхӀбаразул цоясухъ мадугьалихъ рещтӀунев вуго гъов, живгӀан цоги гъодинав гӀалимчи гьечӀин, халкъалда гьоркьоб машгьурав чи вукӀанила гъов, гъосда мадугьалихъ рещтӀунев вуго. Гъосдасан гъосул бугеб гӀелмуги бихьизе, гъосул бугеб лъайги жинда бихьизе, гъосухъеги щвезе. Гьанже тӀаде инзе къваригӀараб мехалъ, нуцӀил кӀалтӀа лъикӀалаго халатаб заманалъ чӀезавун гурого, гьав ГӀумар асхӀабасул чапар, радияллагьу гӀангьу, тӀаде виччалев гьечӀо гъов жугьутӀазул гӀалимчиясухъе. Гъосул тӀадеги ун, гъосул цинги гӀелмуги хабарги ккун, гъосул бугеб гӀелмуги бихьун хадусала, гьав ГӀумар асхӀабасул чапарас гӀарз бахъулеб буго гъов гӀалимчиясде. Цинги дуца дунила лъикӀ заманалъ къватӀив чӀезавун гурого жаниве виччачӀин абун. Гьебмехалъ гъов гӀалимчияс бицунеб буго гьав ГӀумар асхӀабасул чапарасда: «Дица мун къватӀив чӀезавуна, щайгурелъул дов Муса аварагасде, гӀалайгьиссалам, ТӀадегӀанав Аллагьас рещтӀун досда малъун бугила: يا موسى إذا تخوفت سلطانا, мун тӀад вугев ханасул зулму батаниги, гъосул зараласан хӀинкъи дуе бугеб заманалъ, дуца каки чуре, дур агьлуялдаги амру гьабе каки чуре», – абун. «فإن من توضأ كان في أمان مما يتخوف». Гьев каки чурарав чи, Гьев чи вукӀуна дир божалида гъоркь, дица цӀунула гьев. Гьадин рещтӀанила Муса аварагасда, гӀалайгьиссалам, ТӀадегӀанав Аллагьас: «Дида мун дир рукъалъул кӀалтӀа чӀараб заманалъ нижеда ккун вукӀана мун ханасул чи ватилин», – абун. Дудасан бугеб зулмуялдасан цӀунизе, дудасан бугеб хӀинкъиялдасан цӀунараллъун рукӀине дицаги каки чуризегӀан, дир агьлуялъги каки чуризегӀан нижеца мун тӀаде виччачӀо. Гьеб букӀана мун къватӀив чӀезавиялъул хӀикмат. Гьадин абулев вуго жугьутӀазул гӀалимчияс. Диналъул вацал, хӀакъикъаталда гьаб, гьанже гьаб мацӀалъ, кӀалалъ бицун, бицине бажарулареб, бицун абизе лъалареб жо буго гьаб каки чуриялда даимав чиясда, каки чуричӀого вугеб заманалъ букӀунеб хӀал гьаб кӀалалъ абизе лъаларо, цо бицине лъалареб батӀияб хӀал букӀуна каки чуриялда вугеб мехалъ, каки чуриялда гьечӀеб мехалъги. Цинги гӀицӀго как базе ккараб мехалъгуни каки чуруларев чиясда гьелъул кӀудияб батӀалъиго лъалеб батиларо. Амма кидаго даимлъун гьалда каки чуриялда даимлъараб мехалъ, гьоркьосан каки чуричӀого унего машина бачун, каки чуричӀого гӀодов чӀолего кваназе, цо батӀияб гьабин абун бицине лъалареб хӀал букӀуна чорхолъ. Гьеб буго Аллагьас нилъеда лъолеб гъодинаб хӀал. Цинги Аллагьасул цӀуниялда гъоркьги рукӀуна нилъ гьеб каки чуриялда ругегӀан заманалъ. Амма нилъ сунца нахъчӀвалеб каки чуриял даим гьабиялдасан? ГӀемер-гӀемер рихьула, диналъул вацал. Цо чи ана, какги бана, суннатги бана, жиндирго цинги къваригӀел тӀубазелъун ана хӀажатханалъув, къватӀив вачӀуна, гъо каки чурун бакӀалдеги инчӀого уна рокъове. Гъоб буго лъангутӀи, гъоб буго бичӀчӀунгутӀи, бигьаго, хинаблъинги буго, санагӀалъиги буго, кинабго рекъезабун буго, цо лъабго минуталъ какиги чурун, гьаб хадусеб каки чури биххизегӀан, яги радал тӀаде вахъинегӀан гьабизе бегьулеб гӀибадат, гьаб лъабго минуталъул кӀвахӀаллъиялъ рехун гъоркь толаха, диналъул вацал, чанго нухалъ нилъеца. Гьанже нилъ гъоб каки чуриялда даимлъизе гӀемерисеб мехалъ нахъчӀвараб жо букӀунаха кӀвахӀаллъи. КӀвахӀаллъиялъ нахъчӀвала нилъ каки чуриялда даимлъизе, гъолъие кумек гьабула шайтӀаналъги. Гьанже гьеб каки чуриялда даимлъиялъул цо хиралъи бицинеха. Дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо къоялъ радал дандчӀвараб мехалъ, Билал асхӀабасда абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Я Билал, дида нолъ къасе дур хӀатӀазул тӀваркъи рагӀана алжаналъуб, дида цебе-цебе унеб. Дуца дида щай бицунареб, Аллагьасда аскӀоб гьабулеб дур гӀамалалъул бищун лъикӀаб гӀамал щиб гӀамал дур бугебали? Ай щай дида дур хӀатӀазул тӀваркъи рагӀараб алжаналъуб?» Билал асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Ма ахӀдасту илла авжабту тӀагьарата». Дир киданиги каки чури биххичӀо, дица каки чури цӀидасан гьабун гурого. «Ва ма татӀагьарту илла саллайту ракагӀатайн», дица какиги чуричӀо, каки чурун хадуб кӀиго ракагӀат каки чуриялъулги бан гурого. Гьеле гьеб бугила гьеб абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Билал асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу. Хадуги аварагас хӀадисалда абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ман таваллаа фа ахӀсанал вудуа», жинца какиги чурарав, каки чуриги берцин гьабурав, берцин гьабиялъул магӀна гьеб ккола, щинаб лага лъаб-лъаб нахалъ чурун лъулъан гьадин гьабиялда абула ихӀсан гьабиха, каки чури берцин гьаби. Цинги жинцаги абурав: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь вахӀдагьу ла шарика лагь», гьаб нилъеца каки чурун хадуб гьабулеб дугӀа. Гьаб дугӀаги гьабунани чияс, «футихӀат лагьу саманияту абвабин, абвабил жаннати, ядхулу мин аййигьа шаъ». Гьев чиясе рагьулила микьабго алжаналъул бокьараб рагьу, гьелъул бокьаралъул жаниве лъугьинзе вукӀинзе. Диналъул вацал, каки чури гьабун хадуб гьабулеб дугӀа, батӀаго гъоб Къуръанги гуро, цо гӀиси бикъинал ошибкаби гъора риччалин абун гъолъул заралги букӀунаро, гьаб дугӀа лъазабе. ХӀадисалда гьаб кьучӀаб хӀадис буго аварагас бицунеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьесие рагьула алжаналъул бокьабго, микьабго кавуялъул бокьараб рагьу, бокьараб жаниве лъугьинзе вукӀинзе. Хадуги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ман таваллаа кама умира ва салла кама умира». Жинца каки чурав чи жинда амру гьабухъе, шаргӀалъ аварагас бихьизабураб къагӀидаялъ, какги барав гьединго аварагас шаргӀалъ бихьизабураб къагӀидаялъ, «гъафараллагьу лагьу ма такъаддама мин занбигьи», церехун арал мунагьал чурила гьесул, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадуги, Дов ГӀали асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, аварагас абулеб буго: «Я ГӀали, асбигъил вудуа ва ин шакъа гӀалайка». Ле, ГӀали, дуца каки чури мухӀкан гьабейила. МухӀкан гьабилца абунаха, лъаб-лъаб нухалъ чурун, лъулъан, гъоркь бакӀ хутӀулареб хӀалалъ. Гьедин каки чури гьабейила дуца, мухӀкан гьабейила, ва ин шакъа гӀалайка, кигӀан дуе захӀмалъананиги. ТӀаса масунго гьабула каки чури, гъош фарз тӀубала. МухӀкан гьабунги гьабула каки чури. КӀиялдаго гьоркьоб балеб заман гьалъие лъабго балеб батани, долъие 6 минут бала, диналъул вацал, тӀокӀалъ цӀикӀкӀун баларо. Гьединго дов ГӀусман асхӀаб, ХӀамран абулев чияс абулеб буго ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, ахӀанила каки чуризе лъим босе жиндихъа абун, жинца босанила гъосухъе. Сордо букӀана кутакалда цӀорораб. Каки чуризе лъугьанила гъов, щинаб лага лъаб-лъаб нухалъги чурулаго. Гъосда гурхӀарав, сана рарав ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъосда гурхӀарав жинца абунила, цинги гьаб сордоги цӀорораб бугелъул, цо-цо нухалъ чурун танани гӀеги гьабулелъул, ГӀусман, дуца гьаб захӀмалъи дуего щай гьабулеб абун. Гьебмехалъ ГӀусман асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, дида аварагас абулеб рагӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ла юсбигъу гӀабдун ал-вудуа», лагъас каки чури мухӀкан гьабиларо, «илла гъафараллагьу лагьу ма такъаддама мин занбигьи ва ма тааххар», Аллагьас гьесие чурун гурого церехун аралги тӀаде рачӀине ругелги мунагьал. Гьеле гьеб жо букӀуна, диналъул вацал, нилъер гӀемерисеб мехалъ. Цо ракӀ гъанзун букӀуна нилъ, цинги гъалъ нахъ чӀола нилъ каки, ва щу каки чуричӀого тезе. Яги каки чури мухӀкан гьабизе. Амма жакъа дани нилъее гъол гӀузраби гӀемерисеб мехалъ гьечӀелъул, диналъул вацал, сапаралда ругони суал батӀияб буго. Цинги гъол санагӀат условия гьечӀеб бугони суал батӀияб буго. СанагӀатги букӀаго, гьаб каки чуриги мухӀкан гьабунгутӀи, яги каки чуричӀого ваще рехун тей, дица какги бана, суннатги бана абун, дир иш тӀубана абун, гьадин каки чуричӀого тей, гьеб нилъеца бигьаго буссиб бугила гӀибадат, гъоркь тей ккола. Хадуги хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Иннал малаиката ла тафрахӀу би загьаби шшитаи рахӀматан лима дахала гӀала фукъараил муъминина минаш шидда». ХӀакълъун гуйла, малаикзаби гьаб хасел араб, хасел тӀаса араб мехалъ, хасел нахъа тараб заманалъ рохулила гъол муъминзабазда гурхӀун. Щай гъол муъминзабазда гурхӀулел? Муъминчи абурав чияс хасел риъи батӀа гьабичӀого, цӀорой бухӀи батӀа гьабичӀого гьабулеб гӀибадат муъминчияс гӀадин гьабулеб букӀиналъ. Каки чуризе ккана, мухӀкан рагӀа-ракьанде щун каки чурана. Как базе ккана, цӀорой бухӀи хал гьабичӀого, мухӀканго букӀине кколеб как бана. Гьаб хасали заманалъ муъминзабазда букӀунеб захӀмалъи бихьун, хасел тӀаса араб мехалъ рохулел малаикзаби. Гьалъги бицунеб буго муъминзабаз, муъминчи абурав чияс гьеб батӀа гьабичӀого, бухӀиги цӀоройги хасилги рииги, тӀадкъараблъунги гӀибадат мухӀканго гьаби. Цинги гьаб каки чури мухӀкан гьабиялъул хӀакъалъулъ цоги Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, цо чи вачӀанила аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, ва абулеб буго: «Ма исбагъул вудуи», каки чури мухӀкан гьаби араб жоялъул магӀна щиб кколеб, Бичасул Расул? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, каки чурулеб лъим ахӀанила. Лъаб-лъаб нухалъ кверал чурайилан, лъаб-лъаб нухалъ гьумер чурайилан, гьаб кинабго лага лъаб-лъаб нухалъги чурайилан гъос, хадуб партал тӀаде лъимги щванила гъос ахиралда, хадуб абуна аварагас: «Гьаза исбагъул вудуи», гьале гьаб буго каки чури мухӀканго гьаби. Гъодин малъана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъос суал цӀехарав чиясда. Хадубги каки чури Гьелъул бицунаго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб цо гьаб хӀадис буго, нилъеда киназдаго лъазе ккараб, рагӀизе ккараб. ХӀатта гьаб конкурсалде лъимал хӀадурулел мехалъгицин, конкурс абулеб ккола, гъоркь жо течӀого мухӀканго хӀадур гьаби абулеб буго конкурсалъул, гьеб бакӀалдагицин гӀемер-гӀемер чиясул гъалатӀ халтараб бакӀ. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Вайлу лил агӀкъаби ва бутӀунил акъдами минан нар». ЖужахӀалъул кӀал бугила хӀатӀи хинкӀазеги, цинги хӀатӀазул гъоркьан жаниб араб рахъ букӀуна, жанисан рахъа. Гьагъазеги бугила жужахӀалъул кӀал. Щайгу, щайгурелъул хӀатӀи хинкӀазулъ лъим щвечӀого хутӀун. ХӀатӀида гъоркьан гъаб жаниб буссараб бакӀ, гъабалдаги лъим щвечӀого хутӀулеб букӀиналъ. Абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб нилъеца мухӀканлъи гьабизе кколеб бакӀ ккола. Хадуги жиго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, каки чури даим гьабиялда хурхун. ГӀаишаца бицунеб буго, радияллагьу гӀангьа, كان إذا خرج من الخلاء توضأ. Авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, жив хӀажатханалъул къватӀив вахъанщинахъе, вахъарабго гъос какичури гьабулаанила. Гьединго гьего ГӀайшаца бицунеб буго, радияллагьу гӀангьа. Цо нухалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца кӀвашги гӀодоб тӀун хадусала, ГӀумар асхӀаб вачӀанила, радияллагьу гӀангьу, лъадал цӀарагӀги босун. Гьеб мехалъ лъадал цӀарагӀги босун вачӀараб заманалъ аварагас цӀехолеб буго: «Ле, ГӀумар, гьаб щиб жо гьеб? Гьеб щай дуца бачӀараб?» ГӀумарида абулеб буго аварагас: «Дуца какичуризе букӀинаха, Бичасул Расул». Амма аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ما أمرت كلما بلت أن أتوضأ». Дида батӀаго амру гьабун гьечӀо, какичури бихханщинахъе какичури абун. Амма какичури гьабунани, гьеб дир суннат тӀубаралъун рукӀинаха абун, абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб ккола суннатги. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца гьеб бихьизабуна мисал, даимго какичуралда жуго вукӀараблъи. Гьединго цо риваят буго, загӀипаб бугониги хӀадисалда жиб бачӀараб. Цо нухалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, пуланав чияс салам кьураб мехалъ, хӀажатханалъ къватӀив щваравго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀаде вачӀарав чияс салам кьунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг салам буссинабигӀан чӀечӀого, гӀодов кӀусун таяммум гьабунила. Таяммумги гьабун, хадуб аварагас буссинабунила салам, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Дида рихана, дие бокьичӀо, какичуралда гьечӀеб хӀалалъ Аллагь рехсей. Ай, ва гӀалайкум салам абураб жо гъоб, Аллагь рехсей кколелъул, гьеб жо бокьичӀо жиндие», абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьаб какичуралда даимлъиялда хурхун, диналъул вацал, церехун таран нилъер умматалъул, нилъер мисаллъун ругел гӀадамазул гӀажа-гӀажаибаб мисалал руго. Цо пуланав гӀалимчиясул бицун буго. Жив чехь-бакьалъул унтиги букӀун, унтун вугеб мехалъ рокъов, гьагъаб сордоялъ гъос какичурун буго 70 нухалъ. Ай, рихщун букӀун буго гъосиеха. 70 нухалъ какичурун буго гъос, нагагь жив какичуриялда гьечӀого хвезе хӀинкъун. Нилъеда гӀемер бицун лъалеб жо буго, гьал тӀарикъаталъул машайихзабазул, суфизабазул хӀажатханалъул къватӀиве вахъарабго какичуриб къадар рокъоре щвезегӀан цебехун таяммум гьабулелъул гъоз. Гьеб добаса инсар гӀараб гур мухӀканаб кьучӀаб хабар буго. Гьав хас мухӀканаб нилъеда сундулъго мисал буго гьав чи, кинаб рахъ босаниги гьав чи мисал гуро ватулев гьечӀо. Гьанже 80 хадуб сон барав, 90-де гӀагарлъулев чи цо къоялъ чай къезе гӀодов чӀарав чиха тӀаде вахъун ана, какичурун вукӀун гьечӀила жив абун, какичуричӀого чай гьекъечӀого букӀине. Нилъеда бицун гурого гъолъул цинги тӀагӀам, гъолъул къуват, пакъ гъолъул. Нилъеда лъаларо, диналъул вацал, хӀакъикъаталда гъоб какичури гъодинаб жо буго. Эб гуреги бокьараб мехалъ, бокьараб жо кколелъул, хасго цинги машиналда нахъа гӀодов чӀарав шофёр вукӀа. Гъодинаб цо хӀинкъи бугеб бакӀалда хӀалтӀаби гьарулев цӀулал устар ватаниги, къадал устар ватаниги гьединал чагӀи рукӀа. Цинги гъодинаб мехалъ какичуралда даимго рукӀинзе цӀакъ рекъараб буго. Ва хадубги, цӀакъго-цӀакъ какичурун рукӀине рекъараб какичуризе суннатал бакӀал. Гьезда тӀоцебесеб ккола щинаб фаризаяб какие какичури. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم عند كل صلاة بوضوء ومع كل وضوء بسواك». Дир умматалъе захӀмалъи гьабиларо гуреб анани, абулеб буго аварагас, дица амру гьабилаан дир умматалда щинаб какие какиеги чуризе, щинаб какие чуриялда аскӀоб сивакги бахизе. Гъолда абула: «نور على نور». Дуца каки чурун буго, бугонаниги тӀаде каки чури, нуралда тӀадеги нур букӀунила гъоб. Ва гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من توضأ على طهر», каки чурун вукӀаго жинца каки чурав чиясе тӀаде 10 жеги лъикӀлъи хола гъосие. Гьаниб бугеб суал буго, гӀицӀго цохӀо гьоркьоб фарз бан бугонани. Фарз бан гьечӀонани, каки чурун вугев чиясе каки чуризе хӀарам бугилан буго нилъер мазгьабалда. Щайгурелъул исрафлъун рикӀкӀунеб букӀиналъ. Хадубги каки чуризе вукӀине рекъараб бакӀал руго, мисалалъе, кьижизе унеб мехалъ, кьижун хадуб тӀаде вахараб мехалъ. Гьединго суннатаб буго шаргӀиял тӀехь, бокьараб шаргӀияб тӀехь. Гьаб тӀехьалда ТӀехьалъул бицунебго, диналъул вацал, бокьун буго ракӀалде щвезабизе. Дида гӀемер халлъараб жо буго, гьаб дарсиде рачӀараб мехалъги чагӀазулха гӀадамазул. Кодоб бугеб тӀехьалъул цо кӀудияб адаб бихьуларо. ВачӀуна как базе, тахӀият бала, кодоб бугеб тӀехь гӀодов къойчӀо ва рехун уна цебе. Гьеб жо данде кколаро, диналъул вацал, гьаб, мисалалъе, нужеда мекъи букӀунге, гьаб школалъул тӀехь гуро гьаб. Гьабиги пуланаб, цинги махщалиялъул хвараб гьеб тӀехь гуро, гьаб буго Аллагьасул диналъул тӀехь. Гьаниб букӀуна хӀадисги, гьаниб букӀуна шаргӀиял хӀукмабиги, Къуръангицин букӀуна гъожани хъван. Гьесинги гьаб адаб тараб жо тӀехьалда аскӀоб букӀине бегьуларо. ВачӀана жаниве, тахӀият базе лъугьана, гӀодовецин къойчӀо ва тӀехьги рехула цебе, лъугьана тахӀият базе. Гьебгиха, гьединго цинги гьеб батӀаго гӀажамалъулги букӀана, нилъер мацӀалда бугеб букӀананиги, шаргӀияб тӀехьалда хъвазе кканани каки чурун вукӀинеги суннатаб буго. Жаниб тафсир букӀина гъоба, хӀадис букӀина гъоба, цоги-цоги жо букӀуна гъоба жаниб, шаргӀиял масъалаби рукӀуна гъура, хӀукмаби рукӀуна гъура, гьаб тӀехьалда каки чурун хъвазе суннатаб буго. Амма гӀицӀго буго жо буго, Къуръаналдасан цинги дагьаб тафсир жаниб бугеб жо бугонани, гьалда хъвазени хӀарамаб бугоха, Къуръан цӀикӀкӀараб букӀиналъ жаниб. Хадубги, каки чурун вукӀине, каки чуризе суннатаб буго черх хуллъун хадусала. Кваналелде, гьекъелелде, кьижилелде, цӀидасан цинги жиндир лъадиялъулгун жинсиял гьоркьорлъи гьабилелде, гьеб бакӀалда каки чурун вукӀине суннатаб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин гьабулеб букӀиналъ. Гьединго суннатаб буго каки чурун вукӀине, жинца мунагь гьабураб мехалъ. Гьаниб цӀакъго цӀа рекъараб буго. Щайгурелъул нилъеда аварагас малъулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда, нужеца мунагь гьабураб мехалъ, гъода хадубго лъикӀлъи регӀинабе. Гьеб лъикӀлъи регӀине гьабиялъул бищун цебесеблъун ккола каки чури. Духъа ккана мунагь, гъибат ккана, гьелда релълъараб цогидаб ккана, каки чури. Ва гьединго цӀакъго цӀакъ кири даража тӀадегӀанаб жо буго какие чури черхалда рихун букӀаго. Нилъеда кӀола, мисалалъе, каки чури биххизеги биччачӀого как базе кӀола нилъеда. Амма как бан бахарабго, каки чури биххизе букӀинеха. Гьаб буго черхалда рихараб заман. Яги, мисалалъе, букӀуна цӀорораб гьава бакъ бугеб заман, гьаб буго черхалда рихараб заман. Макьу щвараб заман букӀуна, хех гьабун как бан тезе къваригӀараб, гьаб буго черхалда рихараб заман. Гьагъаб заманалъ цин каки чури гьабиялъулъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, эсие 10-10 даража борхизабулила, 10-10 эсул мунагьги чурулила. Гьединго каки чурун вукӀине суннатаб буго хварав чи жаназа баччараб мехалъ. Гьелъул магӀна кколаха, дов маликунщинав чи хабаде унеб мехалъ, гъосе каки чуризе суннатаб буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من غسل ميتا فليغتسل، ومن حمله فليتوضأ. من غسل ميتا», жинца хварав чи вачарав чияс каки чури абе гьес. «من غسل ميتا», хварав чи чурав чияс черх чури абе. «ومن حمله», хварав чи вачарав чияс каки чури абе гьес. Нилъеда лъалареб хӀикматал гъожани гӀемер рукӀуна. ЛъугӀичӀого киналго рицун, Аллагьас тавфикъ гьабеги диналъул вацал бицаралда гӀамал гьабизе, тӀоцебесеб иргада гьаб бигьаго, цинги босизе рес бугеб жо, каки чуралда даимлъун гӀибадат, даимаб гӀибадат босизе Аллагьас тавфикъ гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.